хӀумма йой, хӀо дуьнен тӀехь мел долу къоман хьалха. И униженном состоянии долуш ву Аллахо лайши, не подчиняющий лелабе, шайх хилла шуна шу, хӀунда хилла хаьий шуна? Дала вай кхоьллина, хӀара ша долу адамаш кхоьллина, Дала кхин адам унижать дара, и къобалдан йиш яц. Бакъволу Дала кхидолу адам и гӀийла дара аьлла, тхуна тхо дайша хьеххарг хӀун ду хаьий шуна? ГӀийлачун, мискачун тӀехӀоттар. ГӀийланиг охьатеӀош доьналла дарахь, доьналла хадо нохчо ву со бохуш. Иштта кхиъна ду тхо, придуркаш шаьш ма яра йолу. Кхетий шу? ГӀийлачун, мискачун тӀехӀотта аьлла тхоьга тхо дайша. Тхо тӀумах доьлла, тхо цӀийх доьлла. Всё, блин, поэтому всегда рабы там, это всё такое там, а где это? И пайхамар вай неӀаре веана, вай дайша дӀанисвийр вара-кх. Это тӀехь лайш хӀиттина веана пайхамар, вай дайша къобалвийр воцура, и хаа ду-кх шуна. Действительно, ГӀийла, миска Ӏийзош, гӀийла, миска Ӏийзош доьналла далахь, доьналла хадо нохчо ву со бохуш, йиш хир яцара вай. Кхетий шу? Оха къобал ца до и. Не, просто нохчи ду. Маша, он тӀевеана, он и пайхамар тӀевеана, он, допустим, в 7 веке он Ӏаш ву, он нохчи Ӏаш ву, он нохчи ву. И цхьа, короче, цхьа араб хьавеана, он Мухаммад пайхамар ву аьлла. Со иштта, иштта, иштта и къамелаш деш цхьа. ХӀара дан деза, шича яла веза, хӀара дан деза, важа деза. Представь, дика ситуация. Сонна ас цига хӀотта а ца во, суна тахана сайн чохь долларг хаьа. Сан дайшна чоьттанам долуш хилар ма дуй, и жин дуй, и нохчи жин дац. Цо, цара цунна тӀе а кхетта, полнаг умзалохкхар вара-кх. Кхетий, тӀаьхьахӀоттийна 11 зудий, 9 шо долу берий, йиъ, шиъ секс-наложница, виъ лай эцна. Нохчи неӀаре веача, цара цунна дӀабошур бара. Кхетий, и хьан муьлха Дала ваийтинехь. Цара и къобал вайна хаьа ма, тахана иштта дан деза картина. На реальных событиях дан деза вай. Шен коьрта чохь нисдай ши. ХӀокхара дӀабахана боху. Молодец, молодец. Альберт, хӀокхара цига дӀабахана хуьлий, тхан дика ду. Нохчи хӀора тайпо. Собар де, Адам, Делла да, а пайда хӀума эра дац, цхьа минотан собар де. ДӀабахана хуьлий вай. ДӀабахана хуьлий вай, вай дайша. Хьажа, Альберт, хьо чуваьлла валар шира Адамий, кхечара, хӀора тайпанах, тоьлла, уггар тоьлла хьекъал дерг ву шуна цига вогӀучуьнга. Шуна хаийта боху шуна аса, уггар ира хьекъал дерг, хӀунда аьлча Дала вассина аьлла бахана хуьлуьйтуш ма буй уьш цига. Бахам уьш цига ца бахана, хи чуьра пхьегӀаш нах хууш ду. Ну, вай картина хӀоттош ду. Воспроизведение тех событий, хӀокху вайна цхьа улыбка яц, вай мотт буьйцуш, вайна юкъахь лелаш йолу. Цара бахана хуьлуьйтуш буй уьш цига. Хан дика ду. ДӀакхойчча, например, чуболуш бу-кх уьш цу гӀала, шахьар олуш хилла-кх цу вайн гӀалана. Хан дика ду, чубевлла. Базар ю лаьтташ, базар кхайра, ялсаман чохь ма ю, цигахь базар по-любому хила езаш ю. Ялсаманехь базар хилча. ДӀакхойчча, базар дӀакхойчча, цигахь бухкуш зударий бу, ах берзан баьхна, до пупка, цӀонга тӀе кхаччалц, тӀехь хӀумаш яц шуна. Лай зударий, лело йиш йолуш бац шуна. ЦӀонга тӀе кхаччалц, шайга гуш хила езаш ю шуна, лай зудчун. Йийсар яри. Оли ох, нохча бохуш ду, хьо говно яц, хьо Турцихе Ӏаш йолу. Хьуна хаза а дика догӀу, ладугӀу. Хьо шо ладугӀуш Ӏаш ма. ДӀакхойчча уьш, Альберт, цига. ЦӀонга тӀе кхаччалц, тӀехь хӀумаш йоцуш зударий бу, царна куьйгаш Ӏуьттуш, уьш хоржуш, иштта го боккхуьйтуш, бага хьоьжуш, багахь шайла церг яц хьоьжуш цхьа нах бу. Вай дайш бу, хоржуш бу, хоржуш хӀун деш бу? ХӀара хӀун ду? Собар де, собар де, собар де, собар, собар, собар. Ас вуьйш бу, и зударий, церан со, хьенан тун вар, о, блин, я запутался. Ас олу, Со герго мухур цаьрца, со герго мухур цаьрца. 72 гури. Собар, собар, 72 гури. У меня 72 тёщи получается или что? Не, гуреш-м цигахь буьйцуш бац, вай дайша цига чу бахана, пайхамар веана цу метте аьлла, вай масийтта импери хадийна уггар буй, нах дӀа а бууш йолу. Бахана хуьлуьйту вай уьш цига. Персидский, иранский импереш бахьа бахана, дӀа чу кхойчу кхочуш ду. Со вайн вац цига цхьа а бесе вала, вообще цхьа а шанс яц. Бохург хуьлуьйту вай. Оха придуркаш яц вай, ну, а цхьа нохчийн мотт буьйцуш. Церан сценарий царна дӀакхоьчча, уггар тоьллаш бац, уггар тоьллаш хӀора тайпано харжа, хӀунда аьлча Делан къамел юха хьада дезаш ма бу уьш. А цига мила вогӀуш ву? Самый чӀогӀа хьекъал дерг, иза тайпанах тоьллаг вогӀуш ма ву цига, вуй? Ву. Вайна хаьа вогӀийта веза. ДӀавоьду цига. Юрт, ну, шахьар чу болчун и картина гоккху царна. ХӀорш хӀун деш бу? Берзан зударий бу, трога хьалавечу накъо хьожуш дуй, массо а хӀума болх беш яц. ХӀан, хӀорш хӀинца селхана иза дехьара юьртара хьалаьцна. Зударий бу, Аллахо тхуна магбина иштта наложницаш. Ва, олу-кх вай дайша. КхидӀа буьйцуш бу. Цхьа накъосто тухий тӀера бедар охьайоху, ураме волий. Зударий бац дӀабоьдуш болу царна тӀера. Хьо наложница юй ца хаьа хьуна. ХӀума йохал. Де, да, маршалла, Къуръан тӀехь долу цхьа хӀума ца гӀуллакх, аш доккха хӀума догӀу. Собар де. Доцург дерриге. Собар де, юкъара велар со. ХӀара цӀена хӀума дийца волавелча, хӀара интернет, ФСБ динний дийца волавелча, интернет дӀахеца сан, и хӀун ду суна ца хаьа, Аллахьан пурбанца дуй. Ну, кхидӀа дуьйцуш ву со. Марша, дӀабахана, кӀентий бац иза, дийша дӀабахана. Церан хьабаьхкича бакъдерг хьан хӀунда ца дуьйцу? Ай, Аллахьан пурбанца дукха ша дерг. Ву, и хьа, дуй? Къуръан тӀера хӀумма а ца олу, и хьа елара. Сценарий хӀоттош ду вай, тахана уьш дӀабохуьйтуш ма бу вай цига, буй? Бу, хӀокхарна дӀабохуьйтуш ма бай, Бухари куйнаш, пайхамаро мачаш е аьлла шайн белла йолу уьстагӀ цӀока царна мичара яьлла суна ца, эмкал цӀока аьлла, со тешар вара, я вир яц ишак, цунна цӀока аьлла, более уьстагӀий цӀока нохчашна хӀун долуш ю, нохчий хӀоранний тысяча, 2000 голов уьстагӀ бу цу вайн. Хетий шу? ХӀора нохчий эла волу хан ю шуна. Ну, не суть. ДӀабоьдуш бу уьш кхидӀа. Урамехь дӀабохуш болу зударий бац, царна тӀе гӀортто бедар охьайоккху цхьамма. И цӀонга тӀе кхаччалц. Хьо лай ца хаьа хьуна. Хьо хьастах лаьцна яьллина яц. Кхин хьайца дуьйхьна хӀара хӀумаш гуш йоцуш урамехь йолу. Ва и мила ву и накъост? И пайхамаран правая рука ву. Умар бин Хаттаб ву и. Представь де, пайхамаран правая рука ву шуна хӀара. ХӀара вайн нуц вац, нохчийн халахолаг таг вац баьхна йолу петух йий, бидӀа жо. И шуна хӀара. Ас иштта бохур ду, хӀунда бохур ду хаьий шуна? Сан дайша бац халха мел ваьлларг, до къонахий, кхиберш, иштта таг вац аьлла, хӀара петух яц, хӀара Умар бин Хаттаб боху. И ю-кх вай дайшна гина. А, улицас болу, и дика ду, кхидӀа буьйцуш бу кхуьш. Пайхамар волчу уьйтӀа кхаьччалаш. Просто картина хӀоттош ду вай. Со сайгара пайхамар волчу бохург бу боху, иштта хӀотто ма деза, дезий? Со харц ма вац, вац цхьана хӀуманна тӀехь. Вуй со харц? Логично, да, дальше. Всё, да, чу, шу пайхамар волчу уьйтӀа рагӀу хуьлуьйту вай, да, палатка, шайн луъург представить еш цу картинехь. Раз аьлла уьйтӀа болу, хӀорш хойшина Ӏаш бу. Пайхамар ара волу, кхин цхьа 11-м ца, 10 зудий, цхьа берий ара долу. 10 зудий, цхьа берий. Нис цу моментехь нисбелла хуьлуьйту вай, исс 10 шо долуш Ӏайша вай. Вай церан наний, вай нана ала хуьлу. Со гӀар ва церан наний, пайхамарий, 11 зудий ара болу. Дадикала, дадик ма ал, шу кефирский хӀума ду. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Вассалату, вассалату, салат. Оливье, винегрет, Цезарь, ала боху пайхамарс. Представь де, вай дайша. Шу дайша приветствие ни хрена яц. Маршалла ду ма ал, и ма ал, короче, шу дайша уже кефирш ю, жоьжахатахь йогуш, уже етталуш ю. Вай дайшка и хӀума дуьйцуш вай. Вай дика ду, иштта дӀабоху. Вай хӀара мил, хӀара йоӀ ма хӀора шу, хӀара зударий муьлш бу, иштта, йиша, йоӀ, цхьа хӀун аьлла, нена йиша, хӀорш сан зударий бу. Вай, цецбо гӀовша Ӏовса вай дай. Но дика ду, им дӀадирзи 10 зуда хуьлуьйту вай, Дала ваийтина хьалчу, иштта мегаш хир ду кхаьра. Ва хӀара хьан йоӀ ю, кӀентан йоӀ ю, ма хаза йоӀ ю хӀара. Дала декъала йийра, Дала дукха яра, хӀара со хӀинца кхел ялийна зуда ю. Представь де, 9 шо долуш бер. Эцу моментехь хьен юккъе топ тӀехь ваьхьа вуьллур бу варий? А, церан цӀахь ду вай, охьа-м ца ву. Цаьрга догӀун хилча, охьавилла йиш ма яц, навизатта веана, хӀорш хьаэца бохург лоруш бу вай дайша. Я хьада боху. Хаза дина дац, Аллах ца бохучу бо тӀаккха церан цӀахь стаг вен йиш ма яц. Просто хьовса боху бохуш, бакъал ваийтина те яц. ДӀадоккху вай, ца тухуьйту вай цунна. Эц момента, эц хенахь царна хиъ яхьар дуй, цара хье юккъе топ тоьхна вахьа вуьллур ма ву. Вай уьйтӀа а баьхкина аьлча царна динарг дуй, 40 штук асхьаб ю Дербента лаьттах йолуш. Представь дой аш, 40 штук. Суьйлаш ма ца байина уьш. ТӀаккха, соответственно, хьабайина хуьлу уьш. Хьабайина хуьлу уьш. Вай дехойшна хаийтина дац и бер далийний. И бер далийний хиъ яхьар дац. И вай ваша, за 3 километра вай махка обходить дара цара. Селхана велахш соьца связи яьлла, сан нанна ца хаьа цунна иштта долуш йоӀ алий, ас дийцчий бен. Юха, как обычно, шайн фантази яц, хьалалатина до, дийцинарг дуй шайн. Ва ас боху, абарде, хӀинца ца хаьа ма бара, нана, хӀинца. Ва иштта, ва тӀаьхьарий тхо ши сен тӀе деи. Дика ду боху ас, нана боху ас, хьан хуьлуьйту вай, и бакъал ваийтина хуьлуьйту вай, нана боху ас. Хьажа, цунах шен зуда хӀунда еш яра цо, шен йоӀ. Кифирш, дошайга дуьйцург ду-кх иза, обычно вай дайша, наной Ӏехош кхара йийцина туьйранаш яц, типа керста нах, усыновлять, удочерять до дера, дан ца мега боху бусалба динехь. Представь дой аш, хӀо абсурд яц хӀо картина. Нах къахьда ма ду яра вайна юккъехь доьллинарг. Ва шен йоӀ я ца магара цунах боху ас, нана. Зуда хӀунда еш ю иштта долу берах, зуда муха ю? Шен йоӀ я. Бехк ма билла, маршо. И божарий бакъ ца бойтуш, йоӀ яккха яйтина шайн зудчуьнга шен йоӀ йина яхьара. И йиш яц, Аллах так не предусмотрел. Тут Аллах у нас лицемерит чуть-чуть и жадно. Халиф, цунна 11 зуда ю аьлла хезча, реза хир бацара уьш цунца. Ну, и бакъ ду. Раб ю беза, Не, и картина шадерг представить. Картина шадерг, и картина шадерг представить дича, вай дайшах, не, вай дайшах приход тоьхна, дӀа муха дерза ду? И дуьйцуш волу таг вац, хӀинца вай дайша цига дӀабаханера, аш цуьнга хьаверза, а вола хьо, ваха, хьо вообще дийца хӀун дуьйцуш ваьлла, тахана дийца хӀума ду-кх, сам ду, шу ду дац цунца, шун шайна дика хӀума ду, шу ас и къамел дийца, хьавола хьо, ваха, ас цара нах бойзуш буй хьуна, иштта бохнаш аьлла. Ас нах буьйцур бу цуьнан, и картина ас цуьнан воспроизвести, иштта дийр ду. Это, и къамел деш верг вац, дӀа а бохна, тӀелаьцна ца боху аьлча. Хьо ахь хӀун юьйцу, хӀокху хьажа, хӀокху дерг, вай дайшка хьажа, хӀокхаьрга хьажа, хьош цига тӀебохуш. Представь, де, разногласия. Къобал долуш доцуш дерг, цара цу хенахь ма къобал дина хир ду иза. И боху ас, и боху ас. Со чӀогӀа нохчи ву ца боху, со-м тасавелла висина ву цу нохчаллах. Сан дайша ма бехбайша шайн ден дакъа текхадараш. Сан дайша ма бехбайша, нехан бида хьожайо, дайша цӀанбан а гӀорти, сайнаш цу бидал ма хьакхабе боху ас. Сайнаш язычникаш шайн луъург алиш ца, ну, Ӏад битиш ца, дайша цу бидал ца хьекхош. Суна уьш мегаш бара. Со витийша сайн дайшна, со вахийтийша цу жоьжахати. Пусар хам ца йо шу жоьжахатох, шу каш Ӏазапах, шу ялсаманах. Тысяча чобалаза кӀантий, 72 мозгаш гуш жер вай. Ас сайн дайшах ца хуьйцу. Пусар хам дӀабеш вац со цу Аллахо суна обещать дина ялсаманах. Вай, со вахийтийша сайн дайшна жоьжахати. Но дуьнен тӀехь вахийтийша со сайн дайшна хӀуманна тӀехь. Ас кхин хӀума ма ца боху. Со Харц ца луьй, маршо, хьо харц ца луьй. Уголовный кодекс ладугӀу вай? Боеголовка шу даха, хӀинца ядерный. Доху цунах, так, колыбельная, ой, цунах, колыбельная. Колыбельная яц, иза-м таг хьера воккхун ду. Цара шуьга окху чу хьайн дӀахӀотториг, накъост ву, шариӀат ду шуна. Шун хӀара шу Закаев, хӀара шуьга шариӀат ду. дуьйцу, хӀинца Турция ек йолу до, Абу Хьамза, нохчийн къоман, представь дойш, хьо дуьне дац, хьо дуьнен тӀехь мел долу къаьмнаш дац, цаьрга хӀара закон деза тхуна бохуш, дӀахӀоттор дерг дуй, хӀара деза боху шуна цо нохчийн къоман. Ица нах, Закаевс, Тумцос, Сулеймановс, Дрель Аллахас, до, Польша ублюдок, и насой кхоьснарг, цунна цӀий йицло, суна мисли ислама, хӀара мел йолу, хӀара говно яц кхара, хӀара закон деза боху шуна, хӀинца хӀокхо дӀахӀоттош дерг. ХӀокхуьнга ладогӀийша просто. ХӀара-м шен багахь, шен массарна дуьйцу хӀума дац, вай цу тӀе суфлёр олу цунна, и хӀоттош ю кху тӀе. ДӀайогӀийта чу туху ядерный боеголовкаш. Пускай Рохина. Собар, лохуш ву со, лохуш вара, лохуш ву со, собар. Э, нах, э. Маьрша вогӀийла, маьрша гӀойла. Цул а чу туху, чу туху боеголовка. Окей. Шарикат ю шуна хӀара, истинный шарикат, вайна хьаеана, хӀара Закаевс, кхара богӀа бохьун, Суданера хьадеана, хаза закон ду шуна хӀара. Дуьнен тӀехь массо а къоман хьалха охьадилла, нохчий иштта бу-кх аьлла гайта мегаш. Машалла, ма хаза хӀума ду хӀара. Да, слабонервный, слабонервный до 18 лет, там, Удалиться, удалиться. Экран шулер, экран шулер, колонка шулер, ген балаш, бераш, зударий, баккхий нах, дог слабый деш. Бисмал дийшира я, ламаз карахь мукъана ду я. ДӀахеца говраш. Мел дахьа лерг шуна хаза чӀогӀа ирча хӀума ду шуна, дашайна луург де. Шуна тӀехӀоттош долу закон ду-кх шуна, хӀора нохчичунна. Шу делахь, шу делхахь, шуна дезахь, ца дезахь хӀоттош ду шаьш боху цара. Альберт, хьо мича ву, ламаз оьцуш хир ву хьо, шарикат дуьйцуш, ламаз карахь хьал ма деза. Альберт, хаза. Дац, вассалату, вассалату, сас. Хезаш яц, хезаш яц. Вообще, хезаш яц. Собар де, ас молла кхойкхуьйту, тӀаккха хезар ю, собар де, ас молла кхойкхуьйту. А, сун хезаш яц те, хӀу юьйцу? Собар де, хьо ара а вале, чу вала, ас молла кхойкхуьйту ша. Всё, окей, окей. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Вай синий саг муха, саган вац дига. ДӀа сан дика нагор вайна. Со хезаш вуй. Я, къайле ца нуьрцу. Ю, Альберт, чу хеца. Те шарикат шен да велча докъа тӀееттарг. Шарикат дӀахӀотта, боеголовка шу тойт. Со хезаш вуй. Ву, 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 ву. Нахана шарикат хӀун ю, дӀадовзийта. Всё, окей, щас. Молла кхайкхийтина хӀинца а. ХӀинца хезаш Ахьмад личан дӀахӀуттур ю. ХӀинца хезаш ярий? Яц, Альберт, хьан экран тхуна хӀума яц, экран дӀахӀоттий? Экран яц, хойш хӀума яц, Альберт. Хьан яйти ши хьан суна, хотя бы. О, хӀинца хуьлуш ду. Хезаш хилчан тоьаш шу дӀахӀоттий? Мужчине, с которым она не связана законом. Любая женщина, позволившая Хезаш ю. Хезаш ю? Хезаш ю, дӀайогӀий, дӀайогӀий, сначала дӀахӀоттий. Любому мужчине, с которым она не связана законными узами, вступить с ней в половую связь. Любая женщина, позволившая любому мужчине, с которым она не связана законными узами, вступить с ней в половую связь, который позволил другому мужчине это сделать. Половое сношение считается свершившимся в случае введения всей головки мужского полового члена или того, что ей соответствует, в половые органы женщины. Виновный в совершении преступления, квалифицируемого как мужеложство, подвергается наказанию в виде бичевания с нанесением ему 100 ударов. Допускается также определение меры наказания в виде тюремного заключения на срок не свыше 5 лет. Брак, который по общему признанию законоведов является недействительным, не считается законными узами. Если человек был признан виновным в совершении акта мужеложства во второй раз, то он подвергается наказанию в виде бичевания с нанесением ему 100 ударов и тюремного заключения на срок не свыше 5 лет. Если человек был признан виновным в совершении акта мужеложства в третий раз, то он подвергается наказанию в виде смертной казни или пожизненного тюремного заключения. Наказание за прелюбодеяние. Виновный в совершении прелюбодеяния подвергается наказанию в виде изнасилования, смертной казни через побивание камнями, если до этого он был целомудренным, бичевание с нанесением 100 ударов, если до этого он целомудренным не был. Виновным в совершении преступления, квалифицируемого как изнасилование, считается тот, кто совершает с любым другим лицом половой акт или акт мужеложства против воли этого лица. В дополнение к наказанию бичеванием, которому подвергается нецеломудренный мужчина, можно также подвергнуть его наказанию в виде ссылки сроком на 1 год. Если преступник является опекуном потерпевшего лица или обладал над ним какой-то властью, то заявления о согласии потерпевшего в расчет не принимаются. Под целомудрием понимается поддержание законных супружеских отношений на момент совершения прелюбодеяния или же ранее состоял в супружеских отношениях. Наказание за прелюбодеяние. Наказание за совершение прелюбодеяния не применяется в силу любой из двух нижеизложенных причин. И если преступник отказался от своего признания до применения установленного наказания, в то время как обвинение в совершении данного преступления основывалось исключительно на одном лишь его собственном признании. Б. Если до применения установленного наказания часть свидетелей отказалась от своих свидетельских показаний, в результате чего суд не располагает таким количеством свидетельских показаний, которое необходимо для вынесения соответствующего приговора. Виновным в совершении преступления, квалифицируемого как совокупление с близкими родственниками, считается любое лицо, совершившее прелюбодеяние или акт мужеложства, или изнасилование кого-либо из своих бабушек, дедушек, родителей, детей, внуков, их супругов, братьев, сестер или кого-либо из их детей, дядей, теток. Виновный в совершении совокупления с близким родственником подвергается наказанию за то преступление, которое конкретно было совершено им, а в тех случаях, когда речь не идет о преступлениях, наказуемых смертной казнью, виновный подвергается еще и дополнительному наказанию в виде тюремного заключения. Мужеложство. Виновным в совершении преступления, квалифицируемого как мужеложство, считается тот мужчина, который ввел своего полового члена или же то, что ей соответствует, в задний проход любой женщины или любого другого мужчины, или же тот мужчина. Ду хаза закон, хьанна гайта тана, чӀогӀа якъам бе бу, нохчийн къоман чӀогӀа якъам хир болуш. Машаллах, иншаллах, инна я Аллах, Филипп Киркоров. Яра, Маршо, яра вай нохчи, вайн, вай къаман дац, вайн дага ца деана хӀуманаш ду-кх уьш в жизни. Яра хӀу ю, яра, те борша доцуш. Аллах, Аллах, Аллах вуй цо дайтан, те борша доцуш законаш ду. Вай и Аллахо даийтале лелийна-кх вай гӀиллакхаш вай юкъахь дац. Зударш шай метта кхобуш, божарш шай метта кхобуш дац. Осал, пайда боцуш, яхь, яхь, гӀиллакх ву. Кхузахь законаш дийца ма ца веш, охьа а хаьа. Шайн деги, ненги, йишиг, вешиг, шайн доьзалиг ялсамани йийца хьовсийша, юкъара дешнаш дӀа а ца дохуш, хаза дан а ца гӀерташ, Аллахо обещать йина йолу ялсамани йийцийша. Кхузахь кхин хӀумма дийца оьшуш дац, ялсамани йийцийша ма яц тхан, шен дег, ненг, йиш, вешиг, Доьзалиг охьахиъна, йийца йиш йолуш, ялсамани йоцуш йолу дин муха дуьйцу ахь цаьрга? И объяснить дайша суна. Кхузахь шичий, исс шо долу йоӀ, цу тӀе кхачале, хьо мича ву везаш ву объяснить де хьайн доьзалин, хьайн дений, нанний, йиш-вешиний. Аша хӀун дуьйцу хаьий шуна? Ден, нанна, йиш-вешин, доьзалин йийца йиш йолчу ялсамане ван гӀерташ ву хьо? А? Ва, Дела, и чӀогӀа ялсамани. Возле. Нийса ду-кх и, нийса ду-кх, я с тобой полностью согласен, Маршо. И ду-кх и, ялсамане йийца йиш яц, я бардел ма ю ялсамане. Маршалла ду, массаьрга. Пхьармат. Цунам со вода, мича вода, хьа, баба. Иза хьо мича ву лелаш хьо, хӀинца хьо, абаде, хьо вола валле, хӀинца вай массара доӀа а деш, Къурайшичний, Бану ХӀашимчний до плеч карамат дӀахьажадий, хьо чу ваьлча, тхан дийно соца хьо лоьхуш лелаш ву. Давай та дӀахьажадий. Бехк ма билла, дика вацара со. Питер, хӀумма дац, хьо дика вацара, вари, тхо бала бац со. Хьажадел, бисмиллах. Давай. Иншаллах. بسم الله. يا قريشيون وبنو هاشم، عضوا أعضاء آبائكم التناسلية بالأسنان الدائمة. Аллаху амин. Аллаху амин. Аллаху амин. Аллаху амин. Фатиха. الحمد لله رب العالمين. Амин, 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 амин. И Фатиха олу, и бохург хӀун ду алуш? Пятачок тӀехьа бохург ду. Вай хазна ду. ХӀара рус ду, хӀун ду, хӀун хьоькхуш ду шу? Рус, да, да. ХӀара рус да, хьоьча. Рус бан, рус бан. Рус да, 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 ламаз ца деш, араваьлла, задержать веш ву. Короче, важа хьадис дацара, Альберт. Кто там гордится своим происхождением, там пусть схватится, бохуш дерг дацара, коренными зубами. И Далла вай хӀинца юха а дерзина, ответ гина цунах. Къурайшиты и Бану Хашим, там коренными зубами схватитесь, аьлла. Аллаху амин. Аллаху. Амин. Ба мотт Ӏама вайн хӀинца, хӀинца вай юха хьежор ду, дальний тур ю вай, Хаймарс. ДӀа чу еттар ю-кх вай. Шара ала ва, деза ца деза дӀахӀоттор ду бохуш уже. Миччахь хьола, арабевлла, уьш хьовсур ду-кх вай. Да, ша дерг хьуна списать дерг, иштта ша дерг ду. ДӀадешал, малыш, дӀадешал. Уже дийш ма дийшина ас. Уже доӀа дина уже. Уже Ӏарбой маттахь доӀа дина, дина. Эфирехь Ӏуьйранна, Делан цуьнан малхбуза хан мегаш, пхиаза дан дезаш ду-кх, дина, пхиаза дӀахьажо дезаш. Сайна тӀе лаца деза те иза. Бусалба нах бан буй те, ша бусалба нах тӀаьхьархьама бохуш ма бац. Шен дерг маршо хӀун ду, и ламаз долчийн и Дела хьоьжуш дуй, мила ламаз деш ву вац, хьоьжуш дац, дӀавазвеш, хӀинца хӀокхунна къематдийнахь дан дезарг дийр ду хьуна, сайн ламаз деш вац, тахана ца дина кхо хӀара ду, хӀа, хӀокхо жамаӀатехь деш ду, кхунниг деза ду хӀара, хӀокхе хьажор ву ас бохуш дац. Цхьа чӀогӀа тӀаьхьаваьлла хьежа везаш дуй, хац хьуна, коьртачух. Цхьа муха эр ду, хац хьуна, Далла и хӀумаш иштта воллуш дац, адаме хьоьжуш, адам аьлча муха эр ду, цхьа адаме кхетамехь эр ду вай, цхьа коьртачух хӀун хила деза те цунна, цхьа дуй, цхьа коьртачух хӀун дош хила везаш ву, шена мила охьатаьӀна вац хьоьжуш, тӀаьхьаваьлла бан иза. Ма чӀогӀа элира, ветеран, марша вогӀийла. ВаллахӀи, элира, ма чӀогӀа элира. Цхьа тӀаьхьаваьлла, и ме деш мила ву вац хьоьжуш, хац цунна, эццал тӀаьхьаваьлла, и адам кхоьллина, хац, цхьа маньяк ву те, садист ву цунна, хац цунна, хӀун эр ду? Тамашийна хӀума ду-кх. Цхьа тӀаьхьаваьлла, мила деш ву вац хьоьжуш, хӀун ду, мила ду хьоьжуш, тӀаьхьаваьлла, ДӀа мила хӀоьттина, мичахь хӀоьттина, жамаӀатехь деш верг мила ву, хӀокхунна сов язйийр ю ас бохуш, цхьа ларцӀа доцурш дац. Дела эццал пайда боцуш ваккхар дуй, иштта цецволу. Ну, Ганнибал, Ганнибал, представь, хьо ламаз дӀахӀуттучу хенахь АллахӀ хьуна юххе дӀахӀоьттина, хьан хӀун нисло? Ахь куьг мичахь диллина хьоьжуш вуй, ког мичахь биллина хьоьжуш. Иза боху, иза боху. Хьан хӀун нисло и ламаз дича, ца дича? Делахь, хац суна, соц тӀехь кхуьуш вац. Подожди, подожди, подожди. Не спеши, не спеши с ответом. Чётко, вот, спокойно подумай. Вот, допустим, Аллах с тобой рядом сел. Вот там ламаз деш вац, а просто телевизор гӀош ву, а юха вахъян. И вуй го хьуна. И ву гой хьуна, гуш ву хьуна иза, юха Ӏаш ву хьуна иза. И он знает, что ты, и ты знаешь, что это он. КхидӀа, вот кхидӀа, вот какой вот вывод делать, хӀун до? Альберт, а вопрос, Альберт, а вопрос. Свобода. Свобода, ветеран, ветеран. Вопрос. Хьо тӀулган тӀе верзар ву я АллахӀан тӀе верзар вара цигахь, ала? ТӀаьхьа ца кхиира со. ТӀаьхьа боху, тӀаьхьа ца кхиира. Эцули, и тамашийна ду бакъдерг аьлча. ТӀаккха мича верза везаш хуьлу те? Действительно, тӀулган тӀе верза веза, хӀокхунна тӀе верза веза. Ну, эцул тӀаьхьа ца кхиънера со, иза дум ду. Ахка инц уллехь хилар. Ас хӀун боху, ас хӀун боху, ас хӀун боху, хьан хӀун нис, допустим, вот АллахӀ хьуна юххе вахийна. Ши гӀант ду-кх шу, ши гӀант ду, телевизор хьожур, юххе гӀант вахийна. Так, со АллахӀ ву, со АллахӀ ву, и он, вот, ты понял, что это Аллах, Аллах понял, что это ты. Как, вот в этом какой смысл дальше? Какие твои действия? Дальше тут, я имею в виду, не, не, я имею в виду, смысл какой, а вот Альберт, Альберт, суна хӀуго Далла са вахтиар мичара оьшуш ду? Тага, Вот, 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 ты правильно понял. Цо хӀун ду, суна вахтиар цо хӀу хуьйцуш ду, хӀу хуьйцуш ду? Аккха тага кхера везаш вац. Хьайн везаш волу тагехь хьо кхера везаш вац. Хьуна кхерамаш тийса безаш бац цо. Хьуна ша дика хӀуманца везийта везаш ву цо. Хьуна кхерамаш туьйсуш хьо до вогар вуй, хӀара вуй бохуш волу таг хьуна цхьа кхерамаш туьйсуш, терроризировать деш, ас хьо цкъа всю жизнь вагор ву хьо бесконечно бохуш, дуй хьуна тӀера вахьа а оьхуш, схьа а оьхуш бохуш. Ю хьуна до пряник кхуссуш дац, ю хӀокхахь хӀара кӀентий йоӀарий хир бу хьуна бу. Ну, как-то это очень примитивно, это для седьмого века нормально, но хьекъал гена доьдуш ма ду седьмой векера адамийн коьртачу хилла долу цивилизаци муха седьмой век, тем более гӀамаршкахь цига цивилизаци хилла. Я цивилизация была там Византийская империя, Китай, там Индия, там империя Сасанидов в это время. Церан хилла цивилизацияш. Ну, Ӏарбий махкахь, Ӏарбой латташкахь цивилизаци хилла яц. Это для них нормально. И это где-то у него не прокатило бы, это где-то и Византийская империя, Персидская империя, с его умом у него это там не прокатило бы. Цундела хьекъалца дуй, цуьнга эдам эгӀалур дацара. Цигахь Ӏедал ду. А кхуза Ӏедал хӀума дац, и Ӏовдал нахана юкъа это прокатилось его умом, цунна доцуш долу хьекъал. Дуй, цунна чекхдаьлла, хӀунда аьлча шен хьекъал доцчехь цо ницкъ применить бина, тӀехь и жоьлгаш хӀиттийна. А догахь цунна кӀуьм леладойтур дацара, Ӏедало леладойтур дацара. Византийская империя тогда была, ну, Восточная Римская империя, ох, цунна, она, ну, Византийская, а Западная империя уже не было тогда, или распасть дина. Цигахь цара цунга леладойтур дацара. Ты чётко поймал суть. Суть юй, цунах кхетар, маьӀна дуй. Нет, со-м и ойла еш ву. Со хӀума вац, со кхолла кхоьллина, со вахтиӀийта ду. Зачем опускаться? Далла хӀун оьшу опускать? Опускай меня. Ему зачем нужно самому опускаться до этого, до этой мерзости? Дуй? Цхьа стаг вахтиӀо гӀерта. Это на зоне есть такое, вахтиӀош дуй. Зоне там это ца ду. Ну, Далла применить ду хӀумаш дац уьш. Делаца дац и хӀумаш. Зачем? Вай тешаш волу Делаца дац, АллахӀ тӀулг бу, цигахь мегаш ду, и тӀулг цӀарах Дала бах бохуш хӀуъу дуьйцу цара. ТӀулг молчит, тӀаккха цуьнан цӀарах хӀуъу дуьйцийла церан. Дала бах бохуш. ТӀулг вахь биллача лаьтташ бу тӀулг. ТӀулган деш ду ламаз, мел хьажаш. Шун гина ца гина ца хаьа суна. Жен Дала лаьтташ. ХӀу гина, хӀу гина, хӀу ца гина, тхуна хӀу ца гина. Тхуна хӀу ца гина, гита, Дела да. Альберт, а хаттар нийса делара хьо ветераниг. Хьо тӀулган охьатар вара, Аллахьан охьатар вара ала дезаш ма дара, а иштта тӀулган сентехь хаттар дара, иза чӀогӀа дара, я, цига акх мича веш веза те аьлла дийца дара. Ветеран, и хаттар, и хаттар да. Не, собар де, хьан хаттар нийса ца хуьлу, ветеран, ша тӀулган охьа сентехь охьа шу тӀаьхьа хуьуш ма вац, хӀокху Аллахь улле охьахиъна боху, ткъа тӀулгах хьаба ма безий цо шеца. Цу тӀулг тӀе вирзина ламаз ца дича, Аллахьан дӀакхочуш ма дац и по факту. Всё равно шу нийса ца кхетта, ас хаттар вообще не. Хьан хаттар нийса ца хуьлу боху ас. Ветерана тӀаьхьакхиа араваьлла ву, ша тӀулган охьа хӀунда охьуш ву. Ветеранас хӀун боху, ахьа хьайна Аллахь хӀокху гӀанта тӀе улле хьа а вахана охьахаийча, и тӀулг мичахь бу боху ветеранас вайга. Это тӀулган охьа ца таьӀча, Аллахьан ламаз дӀакхочуш ма дац и. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Астагфируллах. Ва алейкум ассалам. Вассалату, вассалату, амма баъд. Салату, много салата. Астан оливье, оливье, банки чу, иза баклажан туьйхьаги. Тесла. Машалла, машалла, машаалла. Филипп Киркоров. Да приветствуйте, благословит вас. Бусулба боцу нахана салам ма лула. Бусулба боцучарна привет, конничива. Астагфируллах. Астагфируллах. Маршо, Тесла. Маршо. ХӀо группе чохь хӀун ала деза шу? Привет ала деза, здравствуйте ала деза шу? Дел, дел, да, ма, я. Ӏиттар еш еш бохуш. Нохчи волх, нохчи оллаг ала деза. Я нохчи волх. Я минуте, вот. Царна ца хаьа, царна ца хаьа, ветеран, нохчи ду, хӀун деза де. Нохчи хӀун олу, нохчи кхеташ вац. Цуьнан бехк бу, вай бехк бац, нохчи бу, а ша мила ву, он должен определить себя. Я вискаларта. Яц, нохчо яц, и ду-кх шадерг, нохчо яц, и ду шадерг. Суна лично хеза вари даш вай салют олуш. Салют олуш. Техника пошла в бой. Бусулба нах, бехк бац шуна, церан бехк бац шуна, церан бехк бац, уьш Ӏамо беза, уьш дӀататта ца беза. Ӏамо беза уьш, они больные. ДӀатоьттуш дац, да, тата, вайна тӀеийзош Ӏаш ду, дӀатоьттуш вайна дац, дӀатоьттуш вай, тӀе ма ийзаве, хьекъал ло, тӀе ма ийзаве. Вай дайша, вай дайша бех беш, вай дайша бех беш, гуреш болчох боху гӀерташ берш бу, уьш совцош бу-кх вай. Шмо бац уьш, тата, дӀатоьттуш бац. Царна простой нехан бехк бац, и ца кхеташ болу. Действительно, дуккха ца кхеташ, со ца кхеташ. Но у меня были сомнения, и ойла йора сар, Далла хӀун оьшу те соьгара хӀара хӀума. До, и пекъар хӀунда кхоьллина цо бала хьоьгуш ю, хӀа, до, ялсаманехь дӀалур ду цунна, цигахь уже меттахӀоттор ду, дуьнен чу хьегна болу бала, инвалид ду, цхьа безответственный хӀумаш ду, цхьана хӀуманна жоп доцуш ойла йора. Но тахана простой, и ма-дарра хӀума тӀекхиа воцуш волу стага, цуьнан бехк бац. Бехк хьенан бу, шаьш хӀун леладо хууш ю, хӀара хӀумаш ю до, Абу Цамзи, хӀумаш яц, Тумсо, хӀара цхьа шайн белхаш беш, шайн ахча а дууш Ӏаш йолу. Церан бу бехк, действительно, пропагандисташ буй, церан бехк бу, халкъ кхеташ воцучун церан бехк бац. Но цхьа жима бехк церан хӀун бу, тӀаьхьакхиа гӀертар, вот, и царна тӀаьхьа дара, тӀаьхьакхиа гӀертар, тӀаьхьа ду. Ца хаьа аьлча стаг волуш вац ахь, ца хаьа, тӀаьхьакхиа хӀун динера? Какие ты усилия приложил? Жим тӀаьхьа кхин хьажа везаш ву стаг, ша яккхуш йолу хан дац, мозг геллехь тахана, интернет ю, мел дерг ду, цхьа пайда боцу хӀуманаш чохь ца Ӏаш, телефон чохь. Хьайн хьекъал, хьоьх стаг вийр волу, хьуна хьекъал лур долу хӀуманаш тӀаьхьа кхин везаш, а тахана доцу волу эл дича ца лехьош, хьенан хьан хӀун хилла ца хьоьжуш, хьо пайда боцуш валар бен цара дийр долуш хӀума дац. Хьо дикачу нахе, бакъдерг дуьйцучу нахе, хьайн къоман бала болуш болу нахе ладогӀа волахь, потихоньку цаьрга хӀума хьаэца воллур ву, хьуна коьрта чохь моьттург уже хьайн нийса доций хуур ду, хьо нийса некъа тӀе вер ву. ТӀаккха хьан ойла хийцалур ю. Но хьо эцу нахе ла ца дугӀуш, Ӏаш хилча хьо кхечу до, яьссумашкий до, эл диччий до, цхьана чухула ведделаш валахь, пайда боцу. Ну, баккхий ца хилча, уллехь хьуна хьекъал долуш, баккхий нах ца хилча тӀаккха цара хӀун дан дийца тӀаккха? Церан хьекъал хир ма дац, вай дала дийца цаьрга дац. Вайн тӀехь ду иза. Ас боху ду, хӀара телефон накъост ву кхайна со кху мачехь, чу бовла, ладогӀа, тӀаьхьакхиа бац, шу тӀаьхьакхиа, со вена хӀокху чу, кхиниг вена, но къехка ца веза хьо нийсонан тӀе гӀерташ ваха дуй. Но цхьа жим хӀума дан деза бац, какие-то усилия надо приложить, физические, умственные, цхьа волевые, хӀокхахь воля еза шу ма ду. Ачча цхьа жим, цхьа чӀичӀал вац, конечно, хьо чу вала ду, сразу дӀавуха, чу юьйцу кума ятне, ер яц, цара хӀун дуьйцу, хьажа а ца, нохчий ма ду цара дуьйцу. Хьо нохчий вац. Чу веача шуьга муха вистхила веза боху, хаьа цунна. Ветеран. Ахь нийса боху, но цхьа а дӀатуьттуш ма вац тате, цхьанно. Иш ят, Дела, ят. Просто олу чу бехканча. Дац проповедовать дан болу белча, цхьана факташ предъявить дича, например, логику, почему он так сделал, почему на девятилетней женился, почему вот так, вот так, аьлча, цара ответ ца ло. Кхетий хьо? Нохчо. Хьера болу. Билла, собар дина цхьа минот, хьажал хӀинца. Со стороны хӀинца любой стага, хӀинца со вег, кхин вег, со стороны хӀинца просто деш долу къамел, хӀинца пхьар ма ту цаьрги, деш луш долу хьекъал дуй хӀинца ИбрахӀимс. Массара а кху чохь болу царна луш долу хьекъал ца кхета кхуьш, представить до я, тӀаккха уьш нохчо буй я муьлш буй уьш, оцунах цецволу-кх со, муха кхийтар вац со. Хьо кхийта, ну, аса-м и чу бохуш болу нах оха къаьхкхош бац, ахьа ма ой, аша аракхуссу уьш, ца буьту уьш боху. Дол Дела, ас аракхуссу. Ас ба уьш дӀататта ца уьш. Ма билла, бехк ма билла. Татца уьш, элира ас, царна хьекъал дан деза. Суна хьахийтара, царна хьекъал ца делла-кх, я дас ца делла, я нанас ца делла, я чохь болчарна ца делла, кхетий хьо. ТӀаккха вай дала деза-кх царна уьш, вай белахь. Дера деза, ахь нийса боху, тата, вай хьекъал дала гӀерта, но они не воспринимают, понимаешь, тата. ХӀинца тренер болх беш вара-кх со. ТӀаккха суна эца болх беш хӀун гора, и дас-нанас ца делла хьекъал гора суна. Ну, шко кхунна иза берий, цунна курту дац. Иран, хьо халкъо йиш вон, юххе вола микрофон. А, хези, хези. Хезаш вуй? ХӀинца суна хӀун гора хӀинца, дуккха болх бина-кх ас хӀинца бераш, амма шин суна хӀун гора эца бераш хьеха гӀиллакх доций гора суна, хӀун гора. ТӀаккха хӀинца и ас хьеха дезаш нислора-кх, и ас хьоьхуш дара, ойла йора ас. ХӀинца хӀокхеран дас-нанас ца хьеха долу гӀиллакх хьоьхуш ву-кх со олий. Ас митӀи зал йинера, аса сайн кхин малар дуккха пенсеш даьхкина, сайн машен хӀоьхкуш дӀалелччарна волу, сайн Мерседес хӀоьхкина, сайн мел долу ахча тхайн ненан елча аьлла долу, дӀадиллина долу ахча тӀехь. И заллин и бераш Ӏамор ду-кх, но чисто сайниг хӀун ду, буьйто Ӏамор дац ас, и нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш Ӏамор ду ас. Берашка шу лата Ӏамош дац шуна. Хьуна полезное времяпровождение, хьуна до цхьана гӀоле аьрран, цхьана дӀаведда лелачул сигарка узур яц ахь залчу лела, хӀунда аьлча со залчу лелачо сигарка узур йоций суна хаьа, кхиниг дийр доций хаьа суна. ХӀунда аьлча гӀиллакх, гӀуллакх, яхь, юьхь, вай истори, даже и Кадыров агӀор, и мел йолу эца агӀор, иш ледара хилар хӀумаш мел йолу агӀор и залчохь объяснять деш бина бу ас сайн болх, ас сайн цхьа тӀелаьцна хӀума дара, деллахь, хӀинца сайга далуш долу и молодёжь кхиор ю аьлла, иштта хьавена вара со. ТӀаккха суна хӀун гора эца, и кхиош дерг доцург гора суна. ТӀаккха и хьуьжарш гора суна, хӀунда дина ю дуьххьара эца хьуьжарехь бийр бара аьлла, и Ӏамор дара аьлла, эца цхьа бух зал йина, иштта цхьа хӀума дара цигахь. Гора суна хьуьжарехь, хьуьжар хӀунда дина ю, хӀунда еш ю, хьан йойтуш ю, тӀаьхьа кхуьуш, оцу эцхьен дийцора нах ца кхетара, хьуьжарш хӀунда йойтуш. Я это сразу понял, ХӀара адам дебилаш хилийта. Цхьаммо стаг шена тӀе а лаьцна хьуьжар йина, ца оьшуш долу ахча а до, валлур вац. ХӀора иштта волчунна тӀе ахча диллора. ХӀара дийр ду ахь, важа дийр ду. Ну, специально адам чу сацадайта делош. Со вели шуна. Нийса боху ахь, ветеран, нийса боху. Ас сайн бераш даже спорте лелийтина, даже сайн йоӀарий лелийтина, хӀунда аьлча, когда ты занимаешься спортом, мозг развивается тоже. Мозг работает хорошо, кровообращение дика хуьлу хьан, мозго дика болх бо. ТӀаккха цхьа хӀума ала, Борзер, Ӏарбой мотт, нохч хӀун до цунах? Вообще понятие вижу. Для чего целому народу нужен арабский язык? Конечно, не нужен. Маршо, не нужен нам чужой язык. У нас свой есть язык. Дерьмом забивает мозги детей. Представь, ты подрастающее поколение, цун мозг дерьмом забивать еш ю, хьагӀил, гӀуллакх, Ӏадат, массо а хӀума меттан. Ю, ю, хӀун цара Ӏуьйра, и сенца кхета? ХӀара сан сенца кхета, сан доьзал соьга ладугӀу? Эй, хьоьга цо ла муха дугӀу, хьан доьзало полностью на арабские рельсы даьккхина долу жима долчун дуьйна, хьуьжаре а йоцуш хьалакхиъна долу бер. Какого чёрта он будет тебя слушать? Ты вообще дебил, что ли? Цо хьоьга ладугӀур ма дац. Не будет и не слушают, нийса боху, не слушают. Можно зачитаю аяты по теме? Аяты можно зачитаю по теме? Давай, давай. Перед вами явилось. 33 сура, 37 аят. Бисмилла, Аллах. Сказал тому, кто Аллах сказал милость, и кому ты сам оказал милость, Зайду, сыну Харисы, удержи свою жену при себе и побойся Аллаха. Ты скрыл в своей душе то, что Аллах сделает явным, и ты опасался людей, хотя Аллах больше заслуживает того, чтобы ты опасался его. Когда же Заид... Вот теперь это надо было зачитать с самого начала, чтобы не было претензий. Когда же Заид удовлетворил с ней свое желание, то есть, там в скобках, вступил с ней в половую близость или развелся с ней, мы женили тебя на ней, чтобы верующие не испытывали никакого стеснения в отношении жен своих приемных сыновей после того, как те удовлетворят с ними свое желание. Веление Аллаха обязательно исполняется. Так, не перебивайте, сейчас у нас следующий аят сразу идет. Это вообще крутой аят, один из крутейших аятов Корана. Это надо прямо вот на граните напечатать. На пророке нет греха в том, что предписал для него Аллах. Все. Таково было установление Аллаха для тех, которые жили прежде. Веление Аллаха является решением предопределенным. Все. Никаких претензий к Мухаммаду больше не предъявляйте. Сура 33, аят 38 говорит о том, на пророке нет греха в том, что предписал для него Аллах. Все. Нага Аллах задает. Все претензии к Аллаху. Совет еза вайна хьалха санна бахкана нах беза. Цхьа иштта бӀогӀамаш хӀинца аьлларг печать ду-кх, иштта еза вайна. Ахи, Аллахьа гечдар дехьа вайна, асхьабаший, пайхамара суннат де, вайна тавхьид деза. Ахи, Аллахьа гечдар дехьа. Ас Делиг доьху, ас Делиг доьху. Ай луучуьнга деха, ас сайн Делиг доьху. Ма де, хезаш вац со, Аллахьа деху, связя вайн тӀулгин. Аха, суна хаьа, со мила хеза, суна хаьа, со хьал жима волуш вена Делиг доьхура. Ва везан Дела, воккхун Дела, суна билспет ло. Ва везан Дела, воккхун Дела, сан нана, оцо иза а лула, кхийто, иштта доьхура-кх ас. Суна кхидерг ца хаьа. Гой хьуна, Аллах ца вовзар хьан бехк ма буй? Аллахо хӀун боху? Помимо меня, гой хьуна, кхечу Деле де, вечный ад бохуьйтур бу хьо а, хьан предкаш, жахӀилий еш ву. Это, Хьо жахӀилий къобалъеш вуй, вечно аду, Ӏай личный кочегар вал, шашлыки йо. ЦӀока охькерчош, хьалкерчош, тӀекерчош, охькерчош, Ӏочу наткъаш вахьа, кхехкавайта мастий вано. Сайнаш Дала мукъ лахь, цо бохуьйтур бац сай Дала мукъ лахь. Тхо нохчий ду, всю жизнь суна сай цӀе ма йойза суна. Круче Бану Хашим. Особо круче Бану Хашим вас не будет, ма боху. Это у вас, это у вас, у арабов, у нас у нохчий не так, братан, бехк ма билла. У нас у арабов. А так, у вас, у нас нет такого. Оьху хӀума шу шу нохчий. Цхьанна хӀуманах ца кхоьруш. Хаьа суна шу нохчо ца беза шуна, хаьа суна, кхийтар со, дӀавой аша сразу нохчо. Оьху хӀума шу нохчий. Кефир. И хьалха чу деанчу хенахь, гӀала дуй, и хьалха чу деанчу хенахь, ган дезара шуна массарна. Лай, ма цецволар хаьа суна. И цхьа хьалкарчина хечий, цхьа иштта дӀахаьцна йолу мажий дуй. И нах гина суна, цаьрца цхьаьна дукха стычкаш хилла сан, цаьрца цхьаьна дукха летта со. Уьш сан машен чу чу хьовшна, ас бах, хьо хӀун деш ву, бах, сан машен чу чу хӀунда хьожу? Иштта хьажа ма веза со, бах, прикинь. ХӀусамнана нуьсу ца чу Ӏаш. Иштта отделе дӀадигна хӀунда тхо, иштта со дӀавуьйчу хенахь, цхьа машен кӀела кхоьссина, цхьа мажо шен сацийна цара, Дудаевский, оцу президент дворец йолчу хенахь. Цигахь сацийна цара, ас сацийна машен, хӀун хилла бах, сан автомаш царна ара ихкина уьш. Иштта, иштта и миллион тӀе. Сан хӀусамнана ю бах, хӀан-хӀа, тхо ца тийша. Со отделе дӀавигина хӀуьлла центральный базар йолчигахь цхьа первый отдел яра цигахь маьждиг долчу, первый маьждиге. Цига дӀавигина со. Отдельно допрос дина суна отдел. Отдел маьждиг уллехь со волчу Аллах реза хир вац. Лубянке. Собар де, хаттита хьайга, собар де, хаза дуьйцу до. Дудаев волуш шайн, мац, мича меттехь, мац, ма какой год йо, сацавина, дӀавигина. После первой войны, после первой войны, вай чудолуш хилла, вахаби. Дудаев волуш ма яц. По ушам ехать ма де. Дудаев бохуш, фамилия юкъаэцча ма ву йо. Дудаев волуш ма боху я. Ас и Проброш ма е. Хан ю. Галана, хабар де. Собар де. После первой войны, после первой войны, дагадогӀун базарчик. Хьо хан гайте сон тата, собар де, хӀокху шарахь догӀун, хьо догӀун. Убийцу. Сегодня выяснилось, что одна из женщин оказалась беременной, и наказание для неё было отложено. Приводить приговор в исполнение поручили четырём бойцам спецбригады. Двое из них были в масках. Перед расстрелом осуждённых приковали наручниками к стене, председатель Высшего шариатского суда зачитал приговор, и все присутствующие воздали хвалу Аллаху. По законам шариата тела расстрелянных должны быть преданы земле ещё до захода солнца. Распоряжение президента Масхадова казнённых Адана Шидаева и Мариам Летаеву выставят для всеобщего обозрения с табличками на груди, в которых укажут, за что их казнили и к какому роду или тейпу они принадлежат. По словам генерального прокурора Хасана Сербиева, уровень преступности в Чечне сегодня настолько высокий, что публичные расстрелы для чеченцев сегодня мера необходимая. Сегодняшняя публичная Собар де, алитан соьга, собар де. Гина-кх суна. Суна лично, со цига лично, суна гина-кх суна и цара деш. Дудаев при чём, Дудаев ни при чём, он хозата. Ас и ца бац, суна хан юьйцу ас, просто вай тӀом болуш хенахь, и дуьйцу ас. Ас и ма ца вуьйцу. Дудаев волчун я ма яцара расстрелаш, казнаш, Дудаев, после именно вай дин и чу дуьйцу хенахь. Собар де, дукха. ТӀом болуш хенахь бо, тӀом болуш хенахь, хьадаьхкина, когда шла война, Гантемирович бу цигахь. Кхин мила Хаджиева бу Зашёл в Чечню. В центр Гантемиров зашёл со своими войсками в первую очередь. Ну, ажан, я дуьйцург иш болу хан ю, тӀом боьдучу хан ю. ТӀом боьдучу хенахь. После первой войны дуьйцу ас, после первой. Дийца деза, дуьйцучу хенахь, хьо цӀа а хиъна, ду тохар вогӀу, ду да. Мобила ниста аьлла-кх ас, вот ты меня убить распределил. Проброс моя, я уже за тобой наблюдаю. Нормально, хьан дуьйцу стаг, дан ма-дарра дийца, а тӀекхийса ца дуьйцу. Тата, лоьхург тӀехьа олур вац, он бесполезно, но, а лоьхург Давала, вы гина суна ладугӀуш ву цу цуьнга. Просто, знаешь, очень болезненно воспринимаются моменты до войны и после войны, то есть при Дудаеве и после Дудаева. Ты должен это учитывать, потому что обобщать нельзя. Это русские делают, и некоторые несведущие люди обычно, как говорят, вот весь период с 90-го года и до оккупации, они говорят почему-то, это все Дудаев виноват. Дудаев даже не успел, Не, даже я так не сказал. Я сказал, никогда в жизни ас ца аьлла Дудаев виноват. Он не виноват вообще. Не, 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 я не про тебя сейчас. Вообще люди обобщают, я говорю, что весь ичкерийский период и последующие, там, и Вторую войну обвиняют почему-то Дудаева. Дудаев умер еще за 6-7 лет до этого. Кто его обвиняет? Скажи, за что? Кто? А, ты берёшь и туда приплюсовываешь, Дудаев волуш милицию, да, Ага, нет, я имею в виду, я имею в виду это время, то, что я в то время ещё. Тата, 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 Дудаев, не, тата, Дудаев Ӏахийтча цу хенахь, Ӏажа хӀара къамел дина волу стаг вац цу заман чохь хьо расстрел шани, хьо сацавира, хьан хачича хьо веший хан хилийша яц хьо хана хьо хӀун боху. Гина суна шаьш, гина. Прежде всего демократия. При отсутствии демократии никакая власть чеченцев не продержится. Вот там, где есть основа демократии, а потом уже закон действует, а не сперва закон, а потом приобщать его к демократии. Вот для чеченцев это приемлемо. Ну, я просто тебе, знаешь, что объясняю, что не надо обобщать, потому что за эти 10 лет А, суна, Альберт, хӀара маца кхаьчча, хьо хьажа, хӀара волчун нисвелла хӀара вуй, хьажа. Трудно, но цель, иншаллах, это есть цель, значит, построить исламское государство. Это только спасет нас. Наша конституция. Противником введения шариатского управления. И вот глава администрации Чечни отмечает год своего правления. За это время в республике появилась дешевая водка под названием «Кадыровка». Тата, хан йой суна, и хан гина суна. Так что, ХӀе, и маршалла ду шуьга, и водка «Кадырка» дац, и цу хенахь юкъа доккхуш хенахь динах кхеташ вацара, и хӀума. Халал дари, замзам хи тоьхна, замзам хи тоьхна дари. Не, хӀинца как бы, ша подогнать еш ю-кх цигахь. Со чё-то цхьа шек ваьлла ву со. Ахмат, Путин кадо, кӀайниг, Путин. КӀайниг магадора, цӀендаг дац. А потом памятникаш дӀа а хӀиттина, иштта хӀума дира юха раз аьлла, резко памятникаш дӀа чу а яхьина, оццул не обязательно долу и некъ. ХӀун ю и маж? Иза обязательно хилла, оццул, короче, обязательно долу и мекх а тоьхна хьалдеш, памятникаш дӀаегӀа, водка «Кадырка» а дӀадехка, и хӀун ду де? Цхьа ничего не странного. Путинга дита халиф мила хоуьйтуш, Кадыровка дӀадаьккхина. Ибрахим, Ӏарбийн махкара кураторш хьан баьхкина, цара дӀаяхийтина ю уьш. Ӏарбийн махкара кураторш баьхкинера, памятникаш хӀуманаш дӀаяха мегаш яц цара. Хьармат вац кху чохь, вац. Альберт, цхьа хӀума мегий ас? Ламаз тӀе вон, со ваша. ХӀай? Альберт, бехк ма билла, со цхьа ши сахьт хьалха цхьа къамел дан лууш хьоьга связи ваьллера со. ТӀаккха халифас къаркъуьйсуш ю кху чуьра. Собар де, на вас тӀехь лаьцна, тӀаккха собар дина ас кхетий. Цхьа хӀума ала мегий ас? И письмо дац Ӏа опубликовать дина, и вернёмся обратно часа на два, и письмо дуй Ӏа опубликовать дина, казакаш яздина письмо дуй? ДагадогӀий хьуна и письмо? Асиновский шаьра, да? Письмо дуй, я дийцина письмо дуй. Суть вопроса была в чём? Суть вопроса была в чём? Почему началась чечено-русская война? Письмо, суть тера цигахь яцара. И смотри. И ты обосновал, что, типа, казаки написали письмо Ельцину, и поэтому началась чеченская война, ясно, и Ну, да, это не я обосновал, а сами казаки. Альберт, ма ца боху, Альберт, ма ца боху. Да, да, не я обосновал, а сами казаки обосновали это тем. И это был один, это не главный пункт был, а один из вариантов. Вот, и ала гӀерташ вара со, и ала гӀерташ вара со, дива. И хӀинца гуш долу письмо дуй, это вершина айсберга, олий цунах гӀазкхаша муха, вершина айсберга. А, иштта кхетон тхо, кхетон тхо, мага, иштта. Хьажа, иштта тхо кхетар, барде, Магасар, иштта тхо сенах кхетар, хаьа тхо, тахана тхо вежарий бу бохуш йолу бидӀа йолу суьйле яц, не то что казахашна тхуна далеко там за три океана. ХӀокху тхо лулахь болу казакаш тӀаьхьа Ӏуьттуш, яа хӀумаш луш. Храни вас Бог, храни вас Аллах бохуш, тхуна чу хьежош болу гӀазкхашна тхуна лур йоцу котамаш, хорбаш луш, цаьрца халха а буьйлуш. Казакам, у нас претензии к казакам последняя там очередь. Ас цхьа жима хӀума дийци шуьга, хьажа, со кху цхьа жима вац, со Москва Ӏийна ву со с 91-го года, ара, ша дерг кхузахь хиларг, ша обоснование войны ас дийци шуьга, цхьа жима ладугӀуш шуна ду, ас дуьйцург ду шуна. Почему? Масагер, обоснование войны, империи, война, обосновать веш ма бац нохча, Масагер. Мы прекрасно знаем, для чего империя воюет. Обалде, обалде, Масагер. Империя воюет, чтобы существовать. Империя, если не воюет, она не существует. Империя обязана воевать. Почему выбрали чеченцев? Почему, обалде, почему? Почему выбрала боху, почему выбрала? Мы находимся на стыке нескольких империй. А для чего? Как ты думаешь? Ты сам подумай чуть-чуть. Бакъдац, бакъдац, Халиф. Муха дац, обалде, муха дац. Персидский, арабский, халифатский, мы находились всегда между наковальней нескольких империй. А ты представь, если бы мы не находились между... Не, собар де, собар де, со там дуьйцу. Иза империяш, иза империяш, собар де, иза империяш юкъахь ца хилара, къам муха къам хир дара, хаьий? Вай, собар де, цигахь суьйлий бу цигахь, кабардинцаш бу цигахь, хӀирий бу цигахь. Цигахь дукха ма бу, собар, почему выбрали нас, бу вас? Я тебе объясню, почему. В этот момент им нужно было разойтись с ним, им нужно было собрать обратно Россию. О, Ельцин, о, он в Конгрессе выступил, всё, обратно нужно было согнать всех в Союз. О, договор, не подписать, не, обратно загнать-то даешь. Да, и да, мы помешали, получается. Мы вышли первые, войска вывели все российские отсюда, а Советский Союз, хилла войска сейчас, ну, вот, на распаде. Туда офицеры уехали, войска вышли все, получается. Солдаты уехали домой. Так, нужно было перед другими показать. Показательно наказать нужно было, вай дукха ца доьхуш, нац вайн тӀехь дечка даьккхина, уьш кхера бина чу такхо дезаш бара. Иштта яра цигахь план. Ты близок к правде. Ты близок к правде. Российский план. Близок, близок к правде, да, цигахь. Загнать нас туда по автомобилю, а потом все остальные уже забегали бы. Да, особенно азиатские, да, Средняя Азия наш, вообще заскочили бы сразу, куьйгаш хьалайдина. А единственное, кто ещё мог бы сопротивляться, была Украина. Украина могла бы сопротивляться. Собар де, собар де, собар, ас Лёхаге, ас Лёхаге дешнаш патур деш. Его это вообще не интересует. Его не это интересует. Собрались, ушли какие-то дебри. И его не это, его интересует, цигахь гӀалгӀай ситуация интересует. Он должен это высказать. Не, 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 не. Там было озвучено что? Что казаки подали на это. По факту, говори по факту. Я хочу, я могу, потому что хочу, не перебивали. Спокойно, давайте поговорить. Там было что сказано? Что казаки подали там заявление на Ельцина. Но вот человек сейчас зашёл, его интересует не то, что там чеченцы, там казаки, его интересует вообще второстепенный вопрос, там касалось каких-то ингушей. Нет, вот этот вопрос, вот этот вопрос его хочет выяснить. Собар де, Альберт, со гӀалгӀай дуьйцуш ма вац кхузахь. Ну, я это так услышал, я так это услышал. Не, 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 гӀалгӀай вац со. Ты абсолютно правильно говоришь, ты правильные вещи говоришь. Иш ма вац. Просто, а ты письмо зачитал, это вершина айсберга. И цигахь бухахь долу хӀума дуй? Но, Масагер, до айсберг гонда, да, граблеш хул, тӀулгаш хул, то тхо ма дац Ӏовдал. И вершина ечена. Кхин къаьмнаш юкъадогӀуш ду, тхо в курсе ма дуй. Собар деш, алитеш суг? Дай, дайте я вам скажу. А сабар де, Муса, сабар де, Лёха вац, цо аьлла долу дешнаш подтвердить деш, и дӀадолучу хенахь Американ кӀега мотт хьакхо, Ельцин гойту ас цо, собар. Такую честь выступить здесь, в Конгрессе, вражду и беспримерную жестокость, которая наводила страх на человеческое сообщество. Ваккхе гина вайна массана. Бац ца цеш, цӀог дойуш гойтуш ма яц яр, со шуна гарх, может, газ нах бу, собар деш, цӀог дойуш хойшанаш ма дац тхо, шу мукъа хан хиларх, тхо доьзалш бу, тхо къам ду, тхо цхьана хӀуманна сагатдеш ду, собар деш, шай бат. Цхьа минота бат саце, цхьа минота бат саце, Ӏуьрг саце, цхьа минота. Тхо цӀог дойуш воллуш вацара со хӀокхахь. Уважаемый господин спикер Палаты представителей, уважаемый президент Сената, уважаемые, ну, чем не такие, члены Конгресса, дамы и господа, я имею высокую честь выступить здесь, в Конгрессе великой свободной, как впервые за тысячелетнюю историю России всенародно избранный президент, как гражданин великой державы, сделавший свой выбор в пользу свободы и демократии. Коммунистический идол, который сеял повсюду на земле социальную рознь, вражду и беспримерную жестокость, который наводил страх на человеческое сообщество, рухнул. Рухнул навсегда. И я здесь для того, чтобы заверить вас, на нашей земле мы не дадим ему воскреснуть. Опыт минувших десятилетий научил нас, коммунизм не имеет человеческого облика. Свобода и коммунизм несовместимы. Мы чувствуем колоссальную ответственность за успех наших преобразований не только перед российским народом, но и перед гражданами Соединённых Штатов Америки, перед всем человечеством. Сегодня свобода Америки защищается в России. И если реформы проплатить многие сотни миллиардов долларов, чтобы хоть как-то компенсировать эту потерю. Это касается экспериментов с бактериологическим оружием, известных теперь фактов по американским военнопленным, корейскому Боингу и многое другое. Этот перечень можно было бы продолжить. Открываются архивы КГБ и бывшего ЦК КПСС. Более того, мы приглашаем Соединённые Штаты и другие государства к сотрудничеству в расследовании этих тёмных страниц бывшей империи. Хотел бы закончить своё выступление словами из песни американского композитора российского происхождения Ирвина Берлина. Господи, благослови Америку. Цхьа а ма алитлаш, цигахь датанашка хьоьжуш цхьа ваьллина шу. 06.17, 92-й год. Конституция йолуш ю шуна цу хенахь охьайиллина. Собар де, собар де, собар де, ола, собар де. ХӀокху чохь дӀахӀоттина йолу хӀума цхьа цӀог дойуш хӀоттина, шуна цхьа вешаш ма вац. ХӀорш хьале хьош, собар де, интернет чуьра хӀорш хьале йоьхуш, хӀорш гулъеш, 1700 видеороликуна шу цӀог дойуш волуш ма вац, кху чохь цхьа, собар де, цхьа хӀума дийцуш. Ва цхьа хӀума дийцита, собар де. Дата гира шуна иццехь Ельцин бухахь вистхуьлуш волу. Дата гира хьуна иза бухахь дерг. Собар де, цхьа дуьйцуш бу шу. Собар де, цхьа дийцина валийта цхьа. ТӀаккха хьайн паргӀат олуш Ӏийр ву хьо. ХӀокха 92-й год, 17 июнь дата ду. Нохчий уже шайн конституци йолуш Ӏаш къам ду. Кхетий хьо? Собар де, хӀокха, хӀокхо хӀун боху, ша шуна кӀега мотт хьокхур бара боху кхо Америкига. Хьа а дуьйли, тхо КГБ, тхо архив кеге, тхо кӀега аьхкаш ю ахьа еза бохуш, кӀега мотт хьоькхуш шу дӀа а вахана Америке. ХӀара цига вахана волчул тӀаьхьа дӀакхайкхина цига Аслан Масхадовс тхуна шарикат деза боху. ХӀокху Ельцин боху говноно Ӏеха а вина, оха шуна шадолу ахча юхалур дара, ма алахьара аша царна шайна свободный пачхьалкх еза, тхо преступленеш дӀа ма йийцахьара, оха дӀалур ма дара шуна аьлла, Масхадов гарза а оьллина, хӀокхо и алийтара цигахь. Америко хьа а кхайкхина, оха шуна гӀо до шуна, дӀаала дуьнениг шайна тӀехь йина харцо дӀайийца аьлча, Масхадовс биттийлара нана боккхунарг ваха а вахана, Америке ша кхайкхича. Кхетий шу? Хьо хӀокху хьа а веана цхьа хирне юьйцуш ву хӀокхахь ма-дарра дийцича. ХӀара ма али, и ма, хӀара ма ге, собар дай. Тхо цӀог дойуш ле, тхо Ӏовдал дац аша Ӏехо. Кхетий шу, аша заколебать дина тхо. Аша заколебать дина, шайн пучаш царний, шайн гнилой, шайн хӀумаш, тхо шуьга Ӏехалур дац, тхо дайам лур ду шуьга, но Ӏехам лур дац тхо. Кхетий шу, пусар хам ца йоккху шу, пусар хам ца йоху шу. Альберт, со хьоьца къамел деш вара со, со цхьа скорость вступать лууш вацара со, къамел деш вара со. Серьёзно, обалдеть, серьёзно, со хӀокхахь серьёзно къамел деш вац со хьоьга. Со ву, со сайн къомах серьёзно къамел деш ву, сайн къаман Ӏала сайн юьхьӀаьржа хӀотта йиш яц. Со цхьана меттехь, обалдеть, собар де, со цхьана меттехь нийса воцуш хила йиш яц сайн къоман Ӏала. Со хӀокхахь кхоьхьа бойуш вац нахьвас. Кхетий хьо? Хьо и бойуш хӀума хӀотта тхехь, чу хьо чу хьо. Собар, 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 чист боец, чист боец, чист боец, собар, собар. Дела, хьажа, сиха ца луш, хин тӀе доллаш, вежарий. Сиха ца луш. Сиха ца луш, иштта нормально дистхилийтийша, гӀиллакхах ца дугӀуш, вистхило. Давай, 2 минуты, вистхило. Альберт, со мостагӀалла деш вац кхузахь, кхетий хьо, ас веду конструктивный разговор, как говорится. И письмо дац опубликовать йина. Цхьа хӀума ала лууш вара со письмо тӀехь. И ты это письмо опубликовал, дика письмо ду и, чӀогӀа дика письмо ду и. И очень важный документ ду и. Но письмо язйина казакаш бац хьуна. И письмо цаьрга яздайтина хьуна. Это письмо заставили их написать. И цара яздан корта хир бацара хьуна. И письмо яздинарш мила бу хаьий хьуна? И письмо яздинарш. ХӀинца давай возьмём с тобой 91-й год. Воздушникаш бу, бандаш ю, нохчий бригада ю Москвахь. Наверное, кто-нибудь это время не помнит, я это время хорошо помню. Я помню, я помню, а дийца ладугӀу шуна, я помню. Яра помнить я шуна, Дайте досказать ему, дайте досказать. Потом будет. Бандаш ю бо, бандаш ю бо, цхьа бандаш яц, бандаш яц, оппозиция ю бохуш. Шайн прикидываться деш, лелаш иш ю, мила ву уьш, Гантемировчий, догӀу шалаш едаший, шалаш едаший, Подольский бу. ФСБшникаш ю, Назране хьаяхкийтина ЦКшникаш ю, я дӀаяхана Москва дӀабигина хир болу ЦКшникаш бу, уьш бу хьабахкийтина Назране, догӀу осетинчу санна конфликт яхьеш. И движение егга с Москвы ю, с ФСБ. Уьш бу. Не надо нам рассказывать. ДагадогӀу ву кхузахь. Москва ву, Ӏийна хьо ву, бандаш ю боху. Нохчийн бандаш яц. Ма дийца.